Insistance jusqu'à la mort. Peu avant le coucher du soleil, un vieillard s'assit sur sa chaise au bord de la mer pour se relaxer. الإصرار حتى الموت. قبل غروب الشمس بقليل جلس رجل عجوز على كرسيه بجانب البحر للاسترخاء. La musique calme, diffusée de loin, caressait son imagination. الموسيقى الهادئة التي تبث من بعيد تدغدغ خياله. La voix du chanteur, le décédé Abd el-Halim, vint de plus loin encore, ressemblait à une brise quand il chantait les paroles de Nizar Qabbani. جاء صوت المغني الراحل عبد الحليم من مسافة بعيدة كنسيم عندما غنى كلمات نزار قباني. Si je connaissais la fin, je n'aurais pas commencé. لو علمت النهاية لما بدأت. La brise douce caressait les paupières du vieillard. كان النسيم اللطيف يداعب جفون الرجل العجوز. Elle le rappela du beau temps écroulé où il voyait, pendant l'enfance, que le disque du soleil se cachait sous les vagues et ainsi naquit la nuit. ذكرته بالطقس الجيد عندما رأى في طفولته أن قرص الشمس كان مخفيا تحت الأمواج وبالتالي ولد الليل. Il fut en plein bonheur quand il ferma les yeux et il sentit l'influence des brises douces qui effaçaient le chagrin de sa vie. كان سعيدا بسعادة عندما أغمض عينيه وشعر بتأثير النسمات اللطيفة التي محت الحزن من حياته. Il remplit suffisamment les poumons de l'air frais de la mer et il le ressortit avec force comme s'il voulait chasser les soucis et les mélancolies qui y habitaient. لقد ملأ رئتيه بما يكفي بهواء البحر المنعش وأخرجه بقوة كما لو كان يريد التخلص من الهموم والكآبة التي كانت تسكن هناك. Il regarda l'horizon et vit les mouettes qui planaient dans le ciel. نظر إلى الأفق ورأى طيور النورس تحوم في السماء. L'une d'elles volait et tournait d'une façon ronde, puis elle descendait brusquement comme une flèche pour attraper un poisson qu'elle tenait entre les deux mâchoires du bec et s'envolait encore une fois. طار أحدهم واستدار بشكل دائري ثم نزل فجأة مثل السهم ليصطاد سمكة احتجزت بين فكي المنقار وحلقت بعيدا مرة أخرى. Le vieillard ferma les yeux comme s'il voulait garder en souvenir ce spectacle qu'il considérait comme un tableau. أغمض الرجل العجوز عينيه وكأنه يريد أن يتذكر هذا المشهد الذي اعتبره لوحة. Il se souvenait de son enfance où il fréquentait le même endroit pour regarder les mouettes qui cherchaient la nourriture. تذكر طفولته حيث كان يتردد على نفس المكان لمشاهدة طيور النورس تبحث عن الطعام. Quand il ouvrit les yeux, il n'y avait eu qu'une seule qui cherchait encore sa nourriture. عندما فتح عينيه كان هناك واحدا لا يزال يبحث عن طعامه. Le vieillard fut en plein bonheur en observant l'oiseau. كان الرجل العجوز في سعادة كاملة وهو يراقب الطائر. Il remarqua que l'oiseau criait beaucoup et ne pouvait pas achever le tour complet dans l'air qu'un oiseau faisait habituellement avant d'attaquer les poissons. لاحظ أن الطائر كان يصرخ كثيرا ولم يستطع استكمال الدائرة التي هي في الهواء وهو ما يفعله الطائر عادة قبل مهاجمة السمكة. Il mit le journal à côté pour regarder l'oiseau qui manœuvrait avant d'attaquer
mais qui manquait son but. وضع الجريدة جانبا لينظر إلى الطائر الذي ناور قبل أن يهاجم ولكنه أخطأ هدفه. Le souffle devint un peu plus fort et le vieillard croyait que l'oiseau allait cesser ses manœuvres. أصبح التنفس أقوى قليلا واعتقد الرجل العجوز أن الطائر سيوقف هذه المناورة. Mais l'oiseau se précipita vers la surface de l'eau sans réaliser ce qu'il souhaitait faire. لكن الطائر هرع إلى سطح الماء دون أن يدرك ما يريد أن يفعله. Il se souvint alors de l'histoire du vieillard et la mère de Hemingway et il décida de rester pour voir l'oiseau attraper un poisson. ثم تذكر قصة الرجل العجوز وبحر هيمنغواي وقرر البقاء ليرى الطائر يصطاد سمكة. Il chuchota: Voyons la fin de cette histoire. همس: لنرى نهاية هذه القصة. Mais chaque fois que l'oiseau essayait, il sortait sans attraper de poisson. ولكن في كل مرة يحاول الطائر الخروج دون أن يصطاد أي سمكة. Le vieillard souhaitait lui offrir l'un des poissons jetés sur le sable, mais il se rappela que les mouettes ne mangeaient pas les poissons morts. تمنى الرجل العجوز أن يقدم له سمكة ملقاة على الرمال، لكنه تذكر أن طيور النورس لا تأكل السمك الميت. Il se demanda: l'oiseau vient-il d'être mis à la retraite comme il le sera lui-même après quelques jours? وتساءل: هل تقاعد الطائر للتو كما سيكون بعد أيام قليلة؟ Toutefois, il avait abandonné cette idée car les oiseaux ne se mettent pas à la retraite. لكنه تخلى عن هذه الفكرة لأن الطيور لا تتقاعد. Pendant que le vieillard plongeait dans ses réflexions, l'oiseau reprit ses manœuvres malgré la faiblesse de ses ailes face au souffle qui devenait de plus en plus fort. Auparavant, وبينما كان الرجل العجوز يغرق في أفكاره استأنف الطائر مناورته رغم ضعف جناحيه في وجه النفس الذي أصبح أقوى وأقوى من ذئابه. L'oiseau évitait de faire des tours circulaires avant d'attaquer les poissons. Il s'élevait autant que possible et se jetait sur la surface de l'eau. تجنب الطائر الدوران بشكل دائري قبل مهاجمة السمكة. قام بأعلى مستوى ممكن وألقى بنفسه على سطح الماء. Il ne pouvait pas franchir la surface de l'eau comme une flèche, mais il le faisait plutôt comme une pierre non taillée. ولم يستطع القفز عبر سطح الماء كسهم، بل فعل ذلك مثل الحجر غير المصقول. Le chant de l'oiseau se transformait en cri quand il faisait ses manœuvres pour rattraper un poisson. تحولت أغنية الطائر إلى صرخات عندما قام بهذه المناورات لاصطياد سمكة. Subitement, l'oiseau s'élevait suffisamment loin de la surface de la mer avant d'attaquer. فجأة ارتفع الطائر بعيدا عن سطح البحر قبل مهاجمته. Il tourna plus d'une fois dans l'air et s'élança d'un aigle aigu sur la surface de l'eau comme une étoile filante ou une aérolite. تدور أكثر من مرة في الهواء وتحلق مثل نسر حاد فوق سطح الماء مثل نجم إطلاق النار أو الهباء الجوي. L'oiseau resta longtemps au-dessous de la surface de l'eau. بقي الطائر لفترة طويلة تحت سطح الماء. Et le vieillard croyait qu'il était sorti aussitôt qu'il était descendu après avoir
attraper un poisson. وظن الرجل العجوز أنه خرج بمجرد نزوله أن اصطاد سمكة. Il le cherchait dans le ciel, mais il n'y avait pas d'oiseaux. كان يبحث عنه في السماء ولكنه لم يكن هناك طيور. Lorsqu'il regarda encore une fois la surface de l'eau, il découvrit que les vagues jouaient avec le corps d'un oiseau. عندما نظر إلى سطح الماء مرة أخرى اكتشف أن الأمواج كانت تلعب بجسم طائر. Il était d'une espèce d'une mouette. لقد كان نوعا من طيور النورس.